Башлам хӀара бу кхунна хӀара. ХӀара диг. Иштта хӀара. Не, ну, каждый вечер что-то... Симферополь диан ду баха хӀара. На Керчи, на ссылку куда-то там постоянно. ХӀара ду кхин цхьаъ. Ну, хӀара дуй те ши вайчара? Руся! Вот он. Делахь, хӀара вай махкахь Нохчийчохь карийна ду, хӀокхунна мелла кӀезиг 3-4 эзар шо долуш. Суна дикарш ган а гина, дукха долуш жамаш ган а гина, амма хӀара хӀокхунна тӀехь йолу, масала, тӀейиллина йолу макхал гой, хӀокхунна шира хилара мел том хила хьажа цига. Хьажал тӀелаца хӀара меди, бронзи цхьаьний. Цуьнан мел хан хилла те баша? Делахь, суна хьаетара мелла кӀезга хӀара бронзовый векера хилча, 1000, 5000 иштта хила мегаш ю хӀара. Иштта мелла шира йолчу тера ю, хӀунда аьлча хӀара шадерш. Гена хьалле шира заманчуьра йолу гӀирс бу хӀара. Валла, бу-кх, шадолу хьакарош верг, хьагуш дерг. ХӀара вай махкахь уггар хӀокхунна деза хилар хӀун ду хаьий? ХӀара вай махкахь карийна хилар, хӀара санна йолу хӀума ша ахь беш болу белхашца хьехчохь кхечанхьа вай караеш хилар, вай къам шира хилар, вай махкахь, вай и маргӀал истори олу цунах, иза шира хилар гойтуш ду-кх хӀара.